Peringatan Hari Guru Nasional tahun 2018 siap dimulai. Lanjutkan. Jauh sekali. Tarik.